Amapolisa aphanda isiganeko sokuzithathela umthetho esandleni emva kokusweleka komntu otyholwa ngokuba lilungu lezikrelemnqa kwilokishi yaseKliptown eSoweto. Kuthiwa ixhoba liye latshiswa ngabahlali ebebevutha ngumsindo izolo. Abahlali batyholela ixhoba ngokuba yinxalenye yolutho olubandakanyeka kwizenzo zokuphanga, ukubulala kunye nokuthengisa amalungu omzimba. Amapolisa athi aphanda izenzo ezintathu zokubulala eziyanyaniswa nezizikrelemnqa. Umbono masikizi kutyholwa ukuba ixhoba linkulu eze larhintyelwa ngedayala entanyeni lantunyekwa ngomlilo. Amapolisa bize inkokheli yoluntu Sandile ukuba azokufanisa umzimba wexhoba. When I jumped to that side to come here, I found his body was lying long way, but he was facing this side. As I said that, definitely by the time they put the tire, Umqhayi uthi uluntu lwalapha luphantsi kohlaselo. Uthi inxalenye yolutsho oluphakathi kweminyaka eli-14 ukuya kwi-19 lubandakanyeka kumaqela emigulukudu. there are about 50 of these young children. So I don't think it's a solution to kill them. But there must be something needs to be done so that we can prevent this thing. Ixhoba liqale ukuhlaselwa ngoLwesine ze lahlangulwa ngamapolisa kodwa lakhululwa kamva, nto leyo ivuse umnyele kuluntu lwathathela umthetho ezandleni zalo. Lo ngomnye ubehlaselwe kodwa ukwazile ukuqhawulwa kunye nelinye ilungu leqela lemigewu. Ingxelo zithi bobabini baye balaliswa esibhedlele. Iqela labo lizibiza ukuba yi-DSS, idelela sizokusolva. Kutyholwa ukuba eliqela lemigewu likhuphe imiphefumlo emithathu kwisithuba seveki ezimbini. Abahlali abanoloyiko ngobomi babo babambe intlanganiso. People are losing their lives because of this gangsterism, and the community is very angry. eKliptown ugcwele kakhulu ubugebengu. Awukhoni ukulala, awukhoni ukuhamba ebusuku, kubanjwa inkunzi, bayabulala, bayakhuthuza, mva nje sebayashisana. Inkokheli zoluntu zifuna amapolisa abonakale ekuhlaleni. You go to the police station, the cops will tell that they will never cross the railway line and come to the squatter camp. They are afraid. If the police themselves, the people who are supposed to protect us, are telling you that they are afraid to deal with the criminals, how do you expect us to deal with the criminals? Amapolisa memelela uluntu kuba luzibambe. It's very important that if a person is brought to the police station, for us to keep him in custody, there must be a statement from a witness who saw him committing a crime. Otherwise, we don't have the mandate to keep him in custody. We are appealing to the community not to take the law into their own hands. Abahlali bathi intsha into yamaqela emigewu eKliptown kwaye babongoza amapolisa ukuba aphelise la maqela onqevu ngokukhawuleza.